Više me ne osjećaš, ali ti me najbolje znaš. Samo tebi vredim, nećeš drugoj da me daš. I kad ljubav ne čuje, umire i uzima sve. Ne daj da nam uzme ove dobre godine. Ljubi me poslije. Ćao, Ćao. šta radiš? Evo upravo sam skinula šminku. A ja upravo stavila. Da, pa mislim ja sam navikla da ti stavljaš. Jesi mi dobro? Da li si A dobro? dobro sam, Da, dobro sam. Kak si ti? dobro ljubav. Fali mi tvoja, znaš šta već. Jednostavno ja sam ljudima malo prepričala. Toliko mi fali moja stara ljubav. Mislim, koliko god oni misli, ja sam uvijek bio primač. Ali uskoro sam postao dodavač. Uskoro postajem dodavač i stavljač. Ljubavi moja, ja uskoro dolazim u Njemačku. Ok. Da znaš, da li si spremna za naš ponovni okršaj? Pa jesam, imam još neki okršaj sa onim malim, kak se ono zvao, Belminjo, da. Imam još s njim nešto da riješim prvo. Da, ljubavi, zato sam se ja odmakla od svega, jer sam vidjela da mali Belminjo toliko te spopada. I meni u jednu ruku bilo to drago, jer jednostavno ti si dobra udaračica i stvarno ga znaš zabiti sa leđa. Tako da bom Belminjo, to jedva da, ja znam, on je meni pričao za tebe. I jedva očekuje, jedva čeka to i stvarno, mislim, ono... A on je rekao da mu se više sviđalo kad je on bio naprijed, a ja nazad. Da, Puno mu razumijem. se to više sviđa. Moje jače osjećaje, jače uzbuđenje i tako. Da, ljubav. A da li vam je, mislim, evo ja ću tebe persirati, jel ti ikad, ma neću jel ti slao ikad svoju, Znam da što misliš, da, da. Morala sam malo zoomirat, ali jest. a što si mi to rekla, ljubav, da si morala malo zoomirati, jer ja sam imala skroz A ti drugu znaš da sliku. sam ja otvorena osoba. Da. Ja sam imala skroz drugu Otvorena sliku. skroz. Ja sam skroz drugu sliku imala o njegovom polnom organu, ovako da se usaglasim i naglasim. Pa dobro, mislim... Tako je kako je, šta ćeš, to se ne može promijeniti, to je tako. Sad sam rekla i gotovo. Da. A ljubavi, da li, evo ja sam svojim pacijentima objašnjavala koliko me izašla, mislim, ugradnja ženskog polnog organa i uklanjanje muškog polnog organa. Ja ću samo reći, ljubav moja, dobar je osjećaj. Stvarno je dobar osjećaj da imaš komad mesa u svojim gaćama, onako komad mesa. Zašto kažem komad mesa? Jer danas, kako vidim u svijetu, je poznato, ljubav moja, da su postali ženski organi veći od muških, ljubavi moja. Toliko je to nekako rašireno, opšireno. U nas je samo pravo, u njih ima krivudulj, u njih ima sa strane i svega, možeš stvarno da primiš onako kako hoćeš. To je, mislim, tuga, ali na našu, no, mislim, za nas je radost ljubavi, razumiješ me? Pa jedna stvar, još jedna dobra stvar, pored toga što nije kao sapun da se potroši i vječno traje. Da, ljubavi, upravo. Imaš garanciju, dugotrajnu garanciju imaš na to i Da. dobar je osjećaj, Da mi dobar je reci, osjećaj. da li osjetiš svoj hober trenutno dole u svome polnom organu? Mislim, koliki ti je hober, ja ovako ću priznat javno koliki mi je. Šta? Hoberčić, onaj komad mesa, znaš, gore gdje si najosjetljivija. A to je kak se ono, Kliker ne znam, ljubav moja. da li smijem, Daj, kliker, ti da. ćemo kliker nazvati to. Pa, iskreno da ti kažemo, kako sam imala ovu operaciju, gradila to sve, puno više vozim bicikla. Puno Da, ljepši osjećaj. da, razumijem ljubav, jer stalno ulazi i svrbi, znam. Da. Dobro, srećo moja. Ti dobro, sve dobro, skiral te ko? Ma super sve Dobro, super. dobro ljubav moja, molim. Slušaj, samo. Čekaj, na live-u sjebem to usta. Znam, bolan je. Šta je? Znam.
sad sam vidio ovo i morao sam se našmikat, majke. Jesi Znači, vidio, evo, a ti, brate, top, sve na tebe padnu, na mene neće niko da padne, jebote. A moraš glas promijeniti. U četvrtak idem u Bosnu, ali sutra prolazim kroz Sloveniju. Pa nazovi. Sutra ili eventualno prekstra, uglavnom, Imaš broj, brate, a ja. Da popijem neđe kao da odmorim malo. Eto, završeno, zovi, braco, moj obavezno. Valja. Eto, ništa ljubite, brat. Ništa, evo sad sam, znači došao sam bukvalno, imam bruku posla, došao s posla, vidio, nisam se ni opro, ništa, gledaj sad. Uleti odmah, našmikom odmah, kompjuter upale da popijem kavu, ispušim jednu da vidim ko ima, šta ima, vidim tebe, rekao, ode se odmah našmikom. Moj, Voki, Toki, ako ne znate ovo, Invoker, upcajte, braćo moja lijepa, to je naš brat. Zaprate tamo, palite mu subscribe, ljubav moje lijepi. Eto. Dobio sam strike na onom kanalu, ne mogu 3 mjeseca live. Ja vidio sam, jebo. Pa što radi Ljuba Kobas je rane. Pustio Ljuba Kobas, ona budala na YouTube. Nije pjesma. A ona je nenormalni. Ona je što priča neke glupost, neki HFV production ga zauzu. Ozbiljno, brate. Aj jebote, 3 mjeseca. 3 mjeseca. Hajde, vidimo se, zove. Ajde, pić dalje, ode se kupat. Ajde ljudi, živjeli svi, čao. Voki, Toki, brate.